una parola al nostro cuore, e questo è un giorno speciale per tutti i discepoli qua in Italia. Muy bien, vamos a orar y vamos a entregarle este tiempo en manos de nuestro Dios. Preghiamo e lasciamo questo tempo in mano del nostro Dio. Padre nuestro, te damos gracias por esta oportunidad que nos das de estar aquí. Padre, ti ringraziamo per questa opportunità che ci dai oggi di stare qua. Hoy estamos presentando nuestros corazones y nuestras mentes ante tu presencia. Oggi stiamo presentando i nostri cuori e la nostra mente davanti alla tua presenza. Y esperamos, Señor, que a través de tu palabra el Evangelio haga lo que tenga que hacer en nuestros corazones. E speriamo, Signore, che attraverso la tua parola il Vangelo faccia quello che deve fare dentro i nostri cuori. Anhelamos, Señor, que ese Evangelio produzca, Señor, en nosotros la obediencia que necesita el mundo. Aneliamo, Signore, che questo Vangelo possa produrre in noi la obbedienza di quale ha bisogno il mondo. Y que a través de nuestra obediencia podamos evangelizar todo Italia y hasta donde nos permitas hacerlo. E dove tu ci permetta di farlo. Te bendecimos en el nombre de tu Hijo amado, Jesús el Cristo. Amén. Ti benediamo nel nome del tuo Figlio amato Gesù, il Cristo. Amen. Muy bien, tengo el gusto de presentarles a mi pastor Mario Ayala y él es el que va a estar compartiendo la palabra en esta oportunidad. Abbiamo il piacere di presentarvi al pastore Mario Ayala e sarà lui che starà condividendo la parola in questa opportunità. Muy bien, pastor Mario, bienvenido. Bene, pastore Mario, benvenuto. Gracias, Dios les bendiga a cada uno de ustedes. Es un gozo grande poder compartir el Evangelio con este grupo en Italia. Dio benedica ognuno di voi, è una grande opportunità poter condividere con voi il Vangelo con voi in Italia. Y bueno, quisiera en este tiempo poder compartir algo sobre la fe verdadera. E vorrei condividere in questo tempo qualcosa sulla fede veritiera. Muchos hoy están hablando de la fe, en las iglesias se habla de la fe, pero debemos darnos cuenta de qué fe estamos hablando. Oggi molte persone parlano della fede, nelle chiese si parla della fede, ma ci dobbiamo rendere conto di quale fede stiamo parlando. Pero cuando nos damos cuenta de qué fe está hablando la iglesia y de qué fe está hablando al mundo, incluso la fe del mundo y la fe de la iglesia son diferentes. Ma quando ci rendiamo conto di quale fede sta parlando la Chiesa e quale fede sta parlando il mondo, ci rendiamo conto che la fede del mondo e la fede della Chiesa sono totalmente diversi. Tenemos que regresar a la Biblia para entender correctamente cuál es la fe de la cual nos está hablando la Biblia, cuál es la fe que Dios ha dejado para que podamos encontrarnos con Él. Dobbiamo tornare alla Bibbia per capire perfettamente qual è la fede della quale ci parla la Bibbia e qual è la fede che Dio ci ha lasciato in maniera che possiamo rincontrarci con Lui. Por ejemplo, si revisamos la fe del patriarca Abraham y si revisamos la fe de cada uno de los patriarcas, nos daremos cuenta de cuál es la fe de la que está hablando la Biblia. Per esempio, se guardiamo la fede del patriarca Abramo e vediamo la fede di tutti i patriarca, ci rendiamo conto di qual è la fede della quale ci parla la Bibbia. Juan capítulo 8, verso 56 nos habla de la fe de este patriarca llamado Abraham. Giovanni capitolo 8, versetto 46 ci parla della fede di questo patriarca chiamato Abramo. Juan 8, 56 es el versículo y es Jesús el que está hablando en esta ocasión acerca de la fe de este patriarca.
In Giovanni capitolo 8, versetto 56, vediamo che Gesù stesso che sta parlando della fede di Abramo, di questo patriarca. Abramo, vostro padre, ha gioito nell'attesa di vedere il mio giorno e l'ha visto e se ne è rallegrato. Y entonces la fe de Abraham estaba en esperar la llegada del Mesías Cristo. Allora la fede di Abramo consisteva in aspettare l'arrivo del Messia, il Cristo. Tenemos que entender que la fe viene de Dios, no es algo nuestro. Dobbiamo capire che la fede viene da Dio, non è qualcosa di nostro. Por eso, aunque revisamos la vida de Abraham, nos damos cuenta que no era alguien que no tuviera errores. Abraham tenía muchos errores como humano que era. Sin embargo, Dios lo eligió para poder depositar en él la promesa de la descendencia que traería al Mesías Cristo. Perciò se vediamo la vita di Abramo, non è che Abramo non commetteva degli errori. Abramo aveva tanti errori nella sua vita, ma tuttavia Dio ha scelto lui e ha promesso che da lui verrebbe la discendenza del Messia, il Cristo. Y esto es porque no se trata del hombre, es que el evangelio se trata de Dios mismo. Es Dios buscando al ser humano perdido. Amen. Questo è perché il Vangelo non si tratta dell'uomo, il Vangelo si tratta di che Dio cerca all'essere umano perduto, è Dio che cerca l'uomo. Entonces, desde ese patriarca podemos empezar a ver la fe también, y lo podemos ver desde antes, pero si partimos de Abraham, podemos encontrarnos con esta fe verdadera, con esta fe que la iglesia de hoy también debe tener. E quindi quando vediamo il patriarca Abramo possiamo trovare questa fede, ma vediamo che questa fede viene ancora da prima e possiamo vedere che in Abramo possiamo trovare la fede vera, la fede che la Chiesa oggi deve avere. Así que quiero ir a Romanos 10:17. Quindi andiamo a Romani 10:17. Romani 10:17. Así que la fe viene por oír, es decir, por oír la buena noticia acerca de Cristo. Così che la fede viene da ciò che si ascolta, quindi la buona notizia che Gesù è il Cristo. Entonces podemos entender que esta fe viene por algo que se llama oír. Quindi possiamo capire che questa fede viene da qualcosa che si chiama udire. Y cuando revisamos más profundamente en el griego, podemos entender que esta palabra oír hace referencia a la revelación. E se vediamo più profondamente nella lingua greca, vediamo che questa parola udire fa riferenza alla rivelazione. Es decir, que la fe viene por la revelación. La fe viene por la revelación de esta buena noticia acerca de Jesús como el Cristo. La fede viene per la rivelazione riguardo a questa buona notizia di Gesù che è il Cristo. Por eso la iglesia debe tener esta fe correcta, y esa fe correcta encuentra su fundamento en una sola cosa, es creer que Jesús es el Cristo. Perciò la fede corretta, la Chiesa deve avere questa fede corretta, e questa fede corretta si trova soltanto in un fondamento, ed è che Gesù è il Cristo. Esta es la fe verdadera, esta es la fe correcta de la cual nos habla la Biblia, y es la fe que tenía también el patriarca Abraham. Questa è la fede vera, questa è la fede della quale ci parla la Bibbia, ed è la stessa fede che aveva anche il patriarca Abramo. Sin embargo, cuando vemos hoy la fe de la iglesia o la fe del mundo, podemos preguntarnos en qué está creyendo la gente de este tiempo. Ma se vediamo la fede oggi della Chiesa, ci dobbiamo domandare in quale fede sta credendo allora la gente in questo tempo. La iglesia hoy tiene un tipo de fe que no es de la fe de la cual nos está hablando la Biblia. La Chiesa oggi ha una fede che non è la stessa fede di quella che ci parla la Bibbia. Por ejemplo, se cree en las obras creen que al ver obras de poder, esa es la correcta fe. Y claro que la fe correcta va a producir obras de poder, pero eso no es lo más importante. Entonces, la iglesia está enfocada hoy solamente en tener obras de poder, ver obras de poder, y creen que eso es la fe correcta.
Quindi le chiese oggi sono centrate sulle opere di potere e pensano che le opere di potere sono la fede corretta. Yo era una persona que durante 33 años más o menos estuve predicando la Biblia y el enfoque de nuestro ministerio era un ministerio profético, apostólico. Io sono una persona che per 33 anni ho predicato la Bibbia e il nostro ministero era un ministero profetico e apostolico. Y entonces le dábamos mucha profecía a la gente y la gente creía que esa era la fe correcta. E noi davamo tante profezie alle persone e le persone pensavano che questa era la fede corretta. Pero en realidad esa no es la fe correcta de la cual nos está hablando la Biblia. Però in realtà questa non è la fede corretta di la quale ci parla la Bibbia. Así que la gente hoy está creyendo en actos proféticos, está creyendo en acciones proféticas, está creyendo en declaraciones proféticas, pero en realidad eso no es la fe de la cual nos habla la Biblia. La gente oggi vediamo che crede in azioni profetiche, vediamo che credono nelle profezie, ma in realtà questa non è la fede di la quale ci parla la Bibbia. Otro punto donde la gente está poniendo su fe es en las religiones y creen que al seguir una religión ellos están teniendo la fe correcta. Un altro punto nella quale le persone hanno la sua fede è nelle religioni e pensano che attraverso la religione abbiano la fede corretta e questa non è la fede corretta. Otros creen que solamente estudiando la teología pueden llegar a tener la fe correcta, pero en realidad la teología tampoco nos puede dar la fe correcta. Altri credono che studiando la teologia possono arrivare a avere la fede corretta, ma purtroppo nemmeno la teologia ci può far avere la fede corretta. Incluso hay teólogos ahora en el mundo que cuando leen la Biblia lo que hacen es dirigir el enfoque de la Biblia hacia otras cosas y dejan de creer lo que la misma Biblia dice. Infatti ci sono teologi oggi al mondo che quando danno un enfoque alla Bibbia fanno un giro totale, parlano di altre cose e si disenfocano di quello che ci parla la Bibbia. Otros más están creyendo en que si hacen buenas obras van a estar en la fe correcta. Altri stanno credendo che se fanno buone opere saranno nella fede corretta. Y entonces la gente de manera sincera se esfuerza mucho por hacer buenas obras, creyendo que esa es la fe correcta. E quindi la gente in maniera sincera fa tanti sforzi per fare buone opere, credendo che questa è la fede corretta. Algunos más están creyendo en las supersticiones, en la magia, en la oscuridad, en el ocultismo, en el esoterismo, en cosas de la nueva era. Altri credono nella magia, nelle cose occulte, nelle cose della nuova generazione. Incluso en las iglesias hay prácticas ocultistas ahora y creen que esa es la fe correcta. Infatti anche oggi nelle chiese si fanno queste pratiche di occultismo e pensano che questa è la fede corretta. Pero la pregunta sigue vigente: cuando Cristo venga, ¿hallará fe en la tierra? Però la domanda è la stessa: quando Cristo tornerà, troverà fede nella terra? Lucas 18:8 dice: les digo, él pronto les hará justicia, pero cuando el Hijo del Hombre regrese, ¿a cuántas personas con fe encontrará en la tierra? Luca 18:8 dice così: io vi dico che renderà giustizia con prontezza, ma quando il Figlio dell'uomo verrà, troverà la fede sulla terra? Pero ¿de qué fe estaba preguntando Cristo en este momento? ¿Será que es la fe que la iglesia tiene hoy? Però di quale fede stava domandando Cristo in questo momento? Sarà la stessa fede che la Chiesa ha oggi? Yo creo que la iglesia de hoy tiene una fe diferente y que no es la fe de la cual la Biblia nos está hablando. Io credo che la Chiesa di oggi ha una fede diversa e non è la stessa fede della quale la Bibbia ci parla. Si revisamos la Biblia en Efesios 2, versículo 8 dice: porque por gracia ustedes han sido salvados mediante la fe. Esto no procede de ustedes, sino que es el regalo de Dios. Se vediamo la Bibbia in Efesini 2, versetto 8,
Versículo 8, pastor. Sí, corretto. Versetto 8 dice così: trovato esteriormente, Efesios 8. 2:8. Tu Ok, Efesini 2,8 dice così: infatti è per grazia che siete stati salvati mediante la fede, e ciò non viene da voi, è il dono di Dio. Es un regalo de Dios, es un don de Dios, es algo que viene de Dios. Ya que la salvación y la fe no nos pertenecen a nosotros humanamente, es algo que viene totalmente de Dios. È un regalo di Dio, è un dono di Dio, perché la salvazione e la fede è qualcosa che viene da Dio. Entonces tenemos que tener claro que la fe no la puede producir el ser humano, la fe la da Dios. Quindi dobbiamo avere capire chiaramente che la fede non è una cosa che può produrre l'essere umano, la fede ce la dà Dio. Los mismos discípulos le dijeron a Cristo: aumenta nuestra fe, porque ellos sabían que ellos no podían aumentar su fe, sino que esta fe viene de Dios. Gli stessi discepoli dicevano a Gesù di aumentare la sua fede, perché loro stessi non potevano aumentare la sua fede, perché questa fede viene da Dio. Entonces no es porque yo lea más la Biblia, porque ore más, porque ayune más, porque me esfuerce más, que va a crecer mi fe. Es que la fe viene de Dios. Quindi non è perché io leggo tanto la Bibbia, o perché faccio tanto digiuno, o perché faccio tante opere che aumenterà la mia fede, sino perché la fede viene da Dio. No es algo humano, no se logra con el esfuerzo humano. Eso es algo que Dios regala, es algo que Dios nos da, es un don de Dios. El tener fe no es porque yo soy muy bueno, o porque he logrado un conocimiento, o porque he entendido una lección de la evangelización mundial. No, la fe viene de Dios, es un regalo que Dios me ha dado. La fede non è qualcosa umana, non è qualcosa che io posso avere facendo tanti sforzi. La fede è un dono di Dio, è un dono che Dio ci ha regalato. Entonces tenemos que tener claro este primer punto. La fe correcta viene totalmente de Dios, no se puede generar humanamente. Quindi dobbiamo avere molto chiaro questo primo punto. La fede viene da Dio, non è qualcosa di umano, non è qualcosa che si può generare umanamente. Hebreos capítulo 12 y versículo 2 dice: fijemos la mirada en Jesús, el iniciador y perfeccionador de nuestra fe, quien por el gozo que le esperaba soportó la cruz, menospreciando la vergüenza que ella significaba, y ahora está sentado a la derecha del trono de Dios. Hebreos 12:2. Ebrei 12 versetto 2 dice: fissando lo sguardo su Gesù, colui che crea la fede e la rende perfetta, per la gioia che gli era posta dinanzi, egli sopportò la croce, disprezzando la infamia, e si è seduto alla destra del trono di Dio. Así que si hay alguien que inició la fe y que termina la fe y que perfecciona la fe, es Jesús como el Cristo. Quindi colui che ha iniziato la fede, perfeziona la fede e finisce la fede, è Gesù che è il Cristo. Así que Jesús como el Cristo es el fundamento de la fe correcta, es el iniciador y el perfeccionador de esta fe correcta. Quindi Gesù che è il Cristo è colui che perfeziona la fede corretta, lui è colui che perfeziona questa fede, la fede che è corretta. Por eso debemos fijar nuestra mirada, nuestra vista en ese Jesús, el Cristo, quien es el iniciador y el que puede perfeccionar nuestra fe en esta vida. Quindi dobbiamo puntare lo sguardo su Gesù, che è il Cristo, che è colui che inizia la fede e perfeziona la fede che dobbiamo avere in questa vita. Ese Jesús, nosotros decimos que es el Cristo porque fue el que soportó la cruz, menospreciando la vergüenza que eso significaba. Y no solamente soportó la cruz, sino que fue levantado de entre los muertos y ahora está sentado a la derecha del trono de Dios, dice este versículo. Questo Gesù che noi diciamo che è il Cristo è stato colui che ha sopportato la croce e la vergogna della croce, e dice la parola che adesso lui è seduto alla destra del trono di Dio. Así que ese es el fundamento de la fe correcta. Es que Jesús es el Cristo, el que soportó la cruz, pero también fue levantado en la resurrección y ahora está a la derecha de Dios.
Quindi questo è il fondamento della fede corretta, che Gesù è il Cristo, colui che ha sopportato la croce e ha anche passato la morte e la risurrezione e adesso è seduto alla diestra del trono di Dio. Por eso, si buscamos el fundamento de esta fe correcta, tenemos que ir a esta obra de Jesús como el Cristo y entender que solamente Él pudo dar inicio y perfeccionar esta fe correcta che sta in toda la Bibbia. Quindi se cerchiamo questa fede corretta in Gesù il Cristo, dobbiamo vedere che è stato colui che ha compiuto con questa opera attraverso la sua morte e resurrezione, ha perfezionato, ha iniziato e perfezionato questa fede corretta della quale ci parla tutta la Bibbia. Así que gracias a esta obra de Jesús como el Cristo en la cruz y la resurrección, ahora nosotros podemos tener la fe correcta también. Y lo dice Filipenses 1:29, pues a ustedes se les dio no solo el privilegio de confiar, es decir, de poner su fe en Cristo, sino también el privilegio de sufrir por Él. Filipenses 1:29. In Filipensi 1, versetto 29, dice così, perché vi è stata concessa la grazia rispetto a Cristo, non soltanto di credere in Lui, ma anche di soffrire per Lui. Entonces tenemos ahora la confianza en Cristo, la fe en Cristo. Gracias a esa fe en Cristo, nosotros podemos tener ese privilegio de confiar totalmente en Dios. Y además de eso, tenemos el privilegio de cumplir la evangelización mundial sufriendo por Él también para preparar su retorno en esta tierra. Quindi adesso abbiamo la fede corretta, perché abbiamo il privilegio di avere la fede in Cristo e abbiamo il privilegio anche di compiere con la evangelizzazione mondiale su questa terra. Entonces podemos entender que todo esto de la fe es por gracia, es un regalo que Dios nos ha dado, algo que no merecíamos, pero que Él en su amor, en su gracia, en su misericordia, decidió entregarnos a nosotros el poder creer esta verdad del Evangelio. Esto no depende de ningún hombre, esto depende de Dios totalmente. El poder tener la fe correcta de creer que Jesús es el Cristo no viene de los hombres, viene totalmente de la revelación de Dios. Quindi adesso per grazia abbiamo questa fede corretta, questa grazia, un favore che non meritavamo e adesso grazie a questa grazia di Dio noi possiamo avere questa fede corretta, questa fede che non viene dai uomini ma una fede che viene direttamente da Dio, è un dono di Dio. Pablo, el gran apóstol de la evangelización mundial en Roma, él en Primera de Corintios capítulo 15 y versículo 10, él escribió de esta manera, pero por la gracia de Dios soy lo que soy, por la gracia de Dios soy lo que soy, y su gracia para conmigo no resultó vana, antes bien he trabajado mucho más que todos ellos, aunque no yo, sino la gracia de Dios en mí. Pablo, que se encargó de la evangelización del Imperio Romano en 250 años, este imperio fue alcanzado con el Evangelio. Él está diciendo que él es lo que es gracias a que Dios le ha dado su favor, le ha dado su gracia. Por la gracia de Dios soy lo que soy. Su gracia para conmigo no ha resultado vana. Antes bien, yo he trabajado más que todos ellos, aunque no yo, dice Pablo, sino que la gracia de Dios en mí. L'Apostolo Paolo in Prima di Corinzi 15 versetto 10 dice che ma per la grazia di Dio io sono quello che sono e la grazia sua verso di me non è stata vana, anzi ho faticato più di tutti loro, non io ma la grazia di Dio che è con me. Lo stesso Paolo stava dicendo che lui ha faticato più di tutti loro per la grazia di Dio che era su di lui. Questo Apostolo Paolo che ha fatto la evangelizzazione mondiale a Roma. Entonces, si vemos en el tiempo de Pablo cuál era la fe que la iglesia primitiva tenía en el libro de los Hechos, pues si se vediamo nei tempi di Paolo qual era la fede che la chiesa primitiva aveva nel libro degli Atti.
En primer lugar, ellos tenían tres cosas realmente. La iglesia primitiva, el aposento alto de Marcos, llegó a tener tres cosas básicas que entendieron claramente, creyeron claramente y cumplieron claramente. Loro avevano tre cose basiche che credevano chiaramente e hanno compiuto chiaramente. Aquellos 120 discípulos del aposento alto de Marcos habían entendido en primer lugar que Jesús es el Cristo, que ese que habían crucificado había resucitado, que había cumplido todas las profecías de que ese era el Mesías, ese era el Cristo. Esa era la primera cosa que tenía la iglesia primitiva del libro de los Hechos. Ellos creyeron absolutamente que ese Jesús era el Cristo. Coloro della Chiesa primitiva e quei 120 discepoli dell'aposento alto di Marco, loro hanno creduto che questo Gesù di cui parlava tutta la Bibbia, che ha compiuto con tutte le profezie che ci sono sulle scritture, questo Gesù era il Cristo. Lo segundo que estos 120 tenían era que esperaban la promesa de la llegada del Espíritu Santo, tal como se les había prometido de parte del Padre, que iba a ser derramado el Espíritu Santo. Y entonces, cuando sea derramado el poder del Espíritu Santo, ellos serían testigos de esa resurrección de Jesús como el Cristo. La seconda cosa che loro aspettavano era che sarebbe venuto su di loro lo Spirito Santo, così come era stato promesso, e quindi una volta che sarebbe venuto su di loro lo Spirito Santo, loro sarebbero stati testimoni di che Gesù è il Cristo. Así que oraron en el aposento alto de Marcos, pero no oraron para que Dios supliera sus necesidades o para que Dios detuviera una pandemia como esta. No, ellos oraron por una sola cosa, que sea derramado el Espíritu Santo para que podamos dar testimonio de que Jesús es el Cristo. Quindi loro hanno pregato fervientemente in questo aposento alto di Marco, ma non hanno pregato per fermare questa pandemia come è questo caso, non hanno pregato per i suoi problemi, loro hanno pregato perché poteva venire su di loro lo Spirito Santo e poter essere testimoni di che Gesù è il Cristo. La tercera cosa que tenía la iglesia primitiva del aposento alto de Marcos era que ellos creyeron firmemente que Jesús es el Cristo y que va a venir el Espíritu Santo, y entonces dieron su vida. Esa era la tercera cosa. Ellos dieron su vida para cumplir la evangelización mundial en sus días. La terza cosa che avevano questi 70 discepoli dell'aposento alto di Marco è che loro credevano che lo Spirito Santo sarebbe venuto su di loro e con la potenza dello Spirito Santo loro poter compiere con la evangelizzazione mondiale nei suoi giorni. Entonces, si revisamos la fe desde el patriarca Abraham y pasando por la fe que Israel debió tener y vemos la fe de la iglesia primitiva, podemos darnos cuenta que al final el fundamento de la fe correcta es creer que Jesús es el Cristo. Quindi se cominciamo a vedere dalla fede del patriarca Abramo, anche la fede che doveva avere Israele e la fede che aveva la Chiesa primitiva, possiamo arrivare alla conclusione che la fede corretta è credere che Gesù è il Cristo. Entonces, este es el contenido de la fe correcta, es creer que Jesús es el Cristo, tal como lo dice Juan 20:31, ¿verdad? Quindi questo è l'obiettivo della fede corretta, e la fede corretta è credere che Gesù è il Cristo, così come c'è scritto in Giovanni 20:31. La Biblia se escribió para que creamos que Jesús es el Cristo, el Hijo de Dios, y al creer en su nombre tengamos vida por su nombre. Esta es la fe correcta. Giovanni 20:31 dice che questi sono stati scritti affinché crediate che Gesù è il Cristo, il figlio di Dio, e affinché credendo abbiate la vita nel suo nome. Quindi questa è la fede corretta. Entonces, cualquier cosa que se llame fe, que no tenga como fundamento esta verdad de la Biblia, no es la fe de la Biblia, no es la fe correcta. Nosotros somos Quindi llamados... Quindi qualsiasi altra cosa chiamata fede che non abbia questo fondamento della Bibbia non è la fede corretta. Tenemos que fijar la mirada en el autor y consumador de la fe, y ese no es nadie más que Jesús el Cristo. Dobbiamo fissare i nostri sguardi nell'autore e consumatore della fede, e questo è Gesù che è il Cristo. Quien a través de su obra en la cruz y la resurrección nos permitió tener el fundamento de la fe verdadera, cuando creemos que Él es el Cristo y que en la cruz y la resurrección Él resolvió todo para nuestra vida. Che attraverso la sua opera e la croce e la risurrezione lui ha consumato
questa opera ed è stato colui che ha risolto tutti i nostri problemi nella nostra vita. Entonces, cuando alguien puede tener esta fe correcta, que es dada por Dios, entonces es salvo. Quindi quando qualcuno può avere questa fede corretta che è data per Dio, allora può essere salvato. Porque sabe que Satanás ya ha sido derrotado, que el pecado ha sido perdonado y que la separación en el hombre, con el hombre y Dios ha sido resuelto. Entonces puede ser salvo si tiene esta fe correcta, fundada en la obra de la cruz y la resurrección de Jesús como el Cristo. Perché sa che Satana è stato sconfitto, il peccato è stato perdonato e la separazione con Dio è stato risolto, perché crede in questa opera che è stata consumata nella croce e la risurrezione attraverso Gesù che è il Cristo. Entonces, si alguien llega a tener esta fe, en realidad puede vencer el mundo y no hay nada que lo pueda detener. No hay nada que lo pueda vencer porque llega a tener la fe correcta de la cual la Biblia habla, de la cual la iglesia hoy debe tener esa fe correcta para que las fuerzas del Hades no prevalezcan contra ella. Quindi colui che ha la fede corretta può vincere il mondo quando ha la fede corretta su questo fondamento di che Gesù è il Cristo, e anche la Chiesa deve avere questa fede corretta, e questa è l'unica maniera che le porte di Hades non prevalicheranno contro di essa. Entonces, si alguien llega a tener esta fe, como dice la palabra del Señor, podrá en realidad tener todo lo que necesita sobre esta vida. Esto lo refleja el salmista en el Salmo 23:1, cuando dice: si el Señor es mi pastor, nada me falta. O sea, yo lo tengo todo. En realidad, esta es la fe correcta. E quindi coloro che credono in questa maniera e hanno la fede corretta dicono come il salmista: il Signore è mio pastore, nulla mi mancherà. Quindi, avendo la fede corretta, è l'unica maniera di poter vincere al mondo e poter avere vittoria su questo mondo, solo con la fede corretta. Entonces, esta fe que habla la Biblia, fundada en la obra de Jesús como el Cristo en la resurrección y la cruz, nos da la seguridad de estar en Cristo, nos da la seguridad de que nos hemos encontrado con Dios, nos da la seguridad de que la fe Emmanuel está en nosotros ahora. Quindi questa fede corretta della quale ci parla la Bibbia ci dà la segurità di Emanuele, che significa Dio è con noi, e ci dà questa segurità di che adesso Dio è con noi grazie a questa opera che ha fatto il Cristo attraverso la croce e la risurrezione. De esa fe es la que habla el apóstol Pablo en Romanos capítulo 8, verso 35 al 39, cuando dice: ¿acaso hay algo que pueda separarnos del amor de Cristo? ¿Será que hay algo que nos pueda separar del amor de Cristo? ¿Será que Él ya no nos ama si tenemos problemas o aflicciones? Si somos perseguidos o pasamos hambre o estamos en la miseria o en peligro o bajo amenaza de muerte. Claro que no. A pesar de todas estas cosas, nuestra victoria es absoluta por medio de Cristo, quien nos amó. Y estoy convencido de que nada podrá jamás separarnos del amor de Dios. Ni la muerte, ni la vida, ni ángeles, ni demonios, ni nuestros temores de hoy, ni nuestras preocupaciones de mañana. Ni siquiera los poderes del infierno pueden separarnos del amor de Dios, porque ningún poder en las alturas ni en las profundidades, de hecho nada en toda la creación podrá jamás separarnos del amor de Dios que está revelado en Cristo Jesús, Señor nuestro. Questa è la stessa fede che parla l'Apostolo Paolo in Romani 8, versicolo, pastor? 35 al 39. Versetto 35 fino al 39. Chi ci separerà dell'amore del Cristo? Sarà forse la tribolazione, l'angoscia, la persecuzione, la fame, la nudità, il pericolo o la spada? Come c'è scritto: per amor di te siamo messi a morte tutto il giorno, siamo stati considerati come pecore da macello. Ma in tutte queste cose noi siamo più che vincitori, in virtù di colui che ci ha amato. Infatti, persuaso che né morte, né vita, né angeli, né principati, né cose presenti, né cose future, né potenze, né altezze, né profondità, né alcun'altra creatura potranno separarci dall'amore di Dio che è in Gesù il Cristo nostro Signore.
Entonces podemos ver que esta fe correcta en realidad nos hace trascender, nos hace vencer, nos hace tener victoria absoluta ante las cosas de este mundo y ante las cosas espirituales. No importa, aunque Satanás se quiera levantar, en realidad la Biblia dice que tenemos victoria absoluta a través de esta obra de Jesús como el Cristo en la cruz y la resurrección. Quindi vediamo come questa vera fede ci fa trascendere, ci fa vincere, anche se Satana vuole ingannarci, sappiamo che Satana è stato vinto e che Gesù, il Cristo, ha già risolto tutti i nostri problemi attraverso la opera della croce e la risurrezione. Esta era la seguridad que había en el apóstol Pablo también, es que él tenía esta fe correcta. Entonces, esa seguridad questa era la sicurezza. En toda su vida, él tenía esta seguridad. Questa era la sicurezza che aveva anche l'apostolo Paolo. In tutta la sua vita lui aveva questa sicurezza, questa fede corretta. En 2 Timoteo 1:12 dice de la manera siguiente, 2 Timoteo 1:12, por eso estoy sufriendo aquí, en prisión, pero no me avergüenzo de ello, porque yo sé en quién he puesto mi confianza y estoy seguro de que él es capaz de guardar lo que le he confiado hasta el día de su retorno, hasta el día de su regreso. In 2 di Timoteo 1:11, in 2 di Timoteo 2:11 dice così: 1:12. Certa è questa affermazione. 2:11. 1:12. Scusate, 2 di Timoteo 1:12. E anche per questo motivo che soffro queste cose, ma non me ne vergogno, perché so in chi ho creduto e sono convinto che Egli ha il potere di custodire il mio deposito fino a quel giorno. Entonces Pablo está diciendo acá que él sabe en quién ha puesto su fe, él sabe en quién ha puesto su confianza y por eso él, aunque esté en prisión, él está seguro, él sabe que Cristo es el fundamento de esa fe y de esa confianza. Qui l'Apostolo Paolo sta dicendo che anche se è in prigione, lui sa in chi ha posto la sua fiducia, lui sa che la sua fiducia è stata messa in colui che è il fondamento, in colui che ha consumato veramente attraverso la opera del Cristo e ha risolto tutto il suo problema. Entonces el apóstol Pablo está diciendo que no importaba la adversidad, no importaba las circunstancias de esta vida, él estaba seguro de en quién él había creído. Y que no importaba la circunstancia en que él se encontraba en ese momento, aunque pudiera ser muy difícil, él sabía la diferencia entre la verdad, entre el evangelio que él tenía y lo que no era verdad. Quindi l'Apostolo Paolo stava dicendo qui che qualsiasi era il suo problema, lui sapeva la differenza, in qual era la verità, lui sapeva in qual era la fede che lui aveva e in colui che lui credeva. Entonces esta fe correcta nos lleva a tener la seguridad de que nos hemos encontrado con Dios. Quindi questa fede corretta ci porta a avere la sicurezza di che ci siamo riconciliati con Dio. Que el problema de la separación ya se resolvió a través de la obra de la cruz y la resurrección de Jesús como el Cristo. Che il problema della separazione è stato già risolto attraverso la opera della croce e la risurrezione di Gesù come il Cristo. En Juan 14, versículos 16 y 17, Jesús mismo dijo, Juan 14, 16 y 17, dice, y yo le pediré al Padre, y Él les dará otro abogado defensor, quien estará con ustedes para siempre. Me refiero al Espíritu Santo, quien los guiará a toda la verdad. Esto hablaba de que Dios está con nosotros. Dios vino para estar con nosotros. Ya no estamos separados de Dios. Ahora el Espíritu Santo mora en nuestra vida y nos va a guiar a toda la verdad. Y la verdad es Jesús como el Cristo.
In Giovanni 14, versetto 16 al 17, ci dice e io pregherò il Padre ed egli vi darà un altro consolatore perché sia con voi per sempre, lo Spirito della verità che il mondo non può ricevere perché non lo vede e non lo conosce. Voi lo conoscete perché dimora con voi e sarà in voi. Qui ci dice chiaramente che adesso questa separazione con Dio, quando crediamo che Gesù è il Cristo, non c'è più, è risolta, e l'ha risolta proprio Gesù attraverso la opera di Cristo. Esta es la seguridad que debemos tener aquellos que creemos que Jesús es el Cristo, de que ya Dios está con nosotros y que nosotros estamos con Dios. Questa è la sicurezza che dobbiamo avere tutti coloro che crediamo che Gesù è il Cristo, di che Dio è con noi e noi siamo con Dio. Muchas de las personas que van hoy a las iglesias en realidad oyen y leen estas porciones de la Biblia, pero no las pueden creer y siguen viviendo igual. Tante persone che vanno oggi alle chiese, leggono questi passaggi della Bibbia, ma non lo possono credere e continuano a vivere uguale. Entonces, aunque puedan tener conocimiento de lo que la Biblia pueda decir aquí, no pueden creerlo. ¿Por qué? Porque su fe no está en el fundamento de Jesús como el Cristo. Quindi anche se leggono i passaggi della Bibbia non possono capirlo. Perché? Perché la sua fede non è posta nel fundamento che è Gesù come il Cristo. En el Evangelio de Juan, capítulo 10, versículo 28 y 29, Juan 10, 28, 29, Jesús dijo, les doy vida eterna, y nunca perecerán. Nadie puede quitármelas, porque mi Padre me las ha dado, y Él es más poderoso que todos. Nadie puede quitarlas de la mano del Padre. Se estaba refiriendo a las ovejas, a las ovejas del reino, a las ovejas que el Padre le ha entregado a Él, aquellos que están fundados en Jesús como el Cristo. Dice la Biblia que nadie puede quitarlas de la mano del Padre. Es decir, están seguras porque Dios ya está con ellos. In Giovanni 10, versetto 28-29, dice, io do loro la vita eterna e non periranno mai e nessuno le rapirà dalle mie mani. Il Padre mio che me le ha date è più grande di tutti e nessuno può rapire dalle mani del Padre. Gesù qui sta dicendo che sta parlando delle pecore che hanno creduto che Gesù è il Cristo. Dice che nessuno le rapirà dalle sue mani perché sono con il Padre. Entonces, si tenemos esta fe correcta de la cual habla la Biblia, podemos superar cualquier situación en esta vida. No hay algo que pueda detenernos, no hay algo que nos pueda impedir hacer la evangelización mundial. Es que nos han dado todo, nos han dado la fe correcta para vencer este mundo. Quindi se abbiamo la fede corretta e crediamo che Gesù è il Cristo, possiamo trascendere ogni problema, ogni circostanza e possiamo compiere con la evangelizzazione mondiale, perché ci è dato proprio la fede corretta di credere in Gesù come il Cristo per compiere con questa opera della evangelizzazione mondiale. En Romanos capítulo 8 y versículo 28, Romanos 8, 28 dice, y sabemos que Dios hace que todas las cosas cooperen para el bien de quienes lo aman y son llamados según el propósito que Él tiene para ellos. Es decir, aquellos que han sido llamados por Dios, y entonces Dios está con ellos y todo lo que sucede en sus vidas, Dios lo usa para el bien de esas personas. ¿Por qué? Porque se están encargando de cumplir el pacto de la evangelización mundial. In Romani 8:28 c'è scritto, or sappiamo che tutte le cose cooperano al bene di quelli che amano Dio, i quali sono chiamati secondo il suo disegno. Quindi qui vediamo chiaramente che coloro che credono che Gesù è il Cristo sono stati chiamati per compiere con questa opera di evangelizzazione mondiale, e loro compiono con questa opera con la fede corretta, credendo che Gesù è il Cristo. Entonces Dios tiene el control de todo. Y Él nos va a guiar aún en medio de las dificultades, aún en medio de los problemas. Todo ello será para bendecirnos, aun cuando nosotros no lo podamos entender en ese momento. Al final todo será para bendecirnos. Y por ejemplo, en este momento de pandemia, tal vez nunca nos hubiéramos encontrado con ustedes, pero esto que ha provocado que hoy estemos aquí compartiendo la palabra con ustedes.
Quindi Dio ha il controllo di tutto e Dio ha permesso anche che oggi possiamo stare qua a condividere la parola con voi proprio perché Dio ha il controllo di tutte le cose e ci fa trascendere ogni situazione, anche in questo momento di pandemia Dio è al controllo di tutte le cose. Incluso él dice que no solamente todas las cosas nos van a ayudar para bien, sino que dice que aun cuando hayan problemas siempre habrá una salida. Quindi dice che non soltanto tutte le cose si aiuteranno in bene, ci dice anche che anche quando ci sta un problema ci sarà sempre una via di uscita. Así que esta es la fe correcta, la fe verdadera de la cual nos habla la Biblia, es la fe que vence al mundo. Quindi questa è la vera fede, la fede della quale ci parla la Bibbia è la fede che vince al mondo. En relación a esta fe, primera de Juan 5:1 dice que todo aquel que cree que Jesús es el Cristo ha nacido de Dios. In prima Giovanni 5:1 c'è scritto che tutti coloro che credono che Gesù è il Cristo sono nati da Dio. Es que esta verdadera fe de los hijos de Dios es la única que puede vencer al mundo. Y en primera de Juan 5:4 dice, pues todo hijo de Dios vence a este mundo de maldad y logramos esa victoria por medio de nuestra fe. ¿Cuál fe? La fe de creer que Jesús es el Cristo, porque esta es la fe que vence el mundo. Esta es la fe que tiene todo aquel que ha nacido de Dios. Questa è la fede che vince il mondo, così come ci dice prima Giovanni 5:4, poiché tutto quello che è nato da Dio vince il mondo e questa è la vittoria che ha vinto il mondo, la nostra fede. E di quale fede ci parla? Ci parla della fede di credere che Gesù è il Cristo, perché solo chi crede che Gesù è il Cristo è nato da Dio e solo coloro che credono che Gesù è il Cristo possono vincere il mondo. Entonces, esta fe verdadera es algo que Dios ha establecido en nuestras vidas y que gracias a ese don que Dios nos ha dado de poder creer el Evangelio, de poder creer que Jesús es el Cristo, entonces podemos tener toda esta seguridad, podemos estar seguros que podemos vencer el mundo y podemos cumplir el pacto de la evangelización mundial. Quindi questa è la fede vera, questa è la fede, il dono che Dio ci ha dato, poter avere questa fede vera, credere che Gesù è il Cristo e così poter compiere con il patto della evangelizzazione mondiale. Así que toda nuestra vida con esta fe debe correr hacia preparar el retorno de Cristo hasta ese día, así como lo dice Filipenses 1:6. Filipenses 1:6 dice, y estoy seguro. Quindi tutta la nostra vita deve correre per compiere con questo patto della evangelizzazione mondiale, così come c'è scritto in Filipenses 1:6. Y estoy seguro que Dios, quien comenzó la buena obra en ustedes, la continuará hasta que quede completamente terminada el día que Cristo vuelva. El día que Cristo vuelva. Es decir, Dios empezó ya su buena obra en mi vida. Y claro que voy a ir conociendo más y más del Evangelio todos los días. Necesito el Evangelio entrando a mi vida todos los días porque esta obra se va a terminar el día que Cristo vuelva. E Filipenses 1:6 c'è scritto, e ho questa fiducia che colui che ha cominciato in voi una opera buona la condurrà a compimento fino al giorno di Cristo Gesù. Questo significa che ogni giorno abbiamo bisogno di questa fede, da questa fede veritiera, perché dobbiamo compiere con l'evangelizzazione mondiale fino al giorno che Cristo torna. Así que con esta fe es que vamos a correr para cumplir el pacto de la evangelización mundial hasta el día que Cristo regrese. Por esa razón es que necesitamos el Evangelio todos los días en nuestra vida. No es algo que ya está concluido, no es algo que ya está terminado. Yo necesito que ese Evangelio entre a mi vida todos los días para mantenerme en esa fe. Questa è la fede con la quale possiamo compiere l'evangelizzazione mondiale e noi abbiamo bisogno del Vangelo ogni giorno per mantenerci con questa fede, credendo che Gesù è il Cristo, per poter compiere con l'evangelizzazione mondiale fino al giorno che il Cristo torna. Entonces, Dios no nos va a dejar a medias en este proceso. El que comenzó esa buena obra en nosotros la va a terminar y la va a terminar el día que Cristo regrese. Así que hoy seguimos aprendiendo todos los días acerca de qué significa que Jesús es el Cristo para nosotros.
Quindi Dio non lascerà a metà questa opera. Colui che ha iniziato questa opera la finirà, e questo finirà il giorno che il Cristo ritorna, e perciò ogni giorno dobbiamo avere questa fede che Gesù è il Cristo. Esta era la fe también del salmista, cuando él en el Salmo 48:14 dice, pues así es Dios, Él es nuestro Dios por siempre y para siempre, y nos guiará hasta el último día sobre la tierra. Es decir, Él es Dios, nuestro Dios por siempre y para siempre. Él nunca dejará de estar con nosotros, pero nos va a guiar todos los días de nuestra vida. Esta es la verdadera fe, la que está fundamentada en Jesús como el Cristo, el Hijo de Dios. Y eso nos impulsa a cumplir este pacto de la evangelización mundial. Anche il salmista nel Salmo 48:14 dice: questo è Dio, il nostro Dio in eterno, Egli sarà la nostra guida. 48:14. Sì. Egli sarà la nostra guida fino alla morte. Quindi sta dicendo che Dio è sempre con noi, e quando Dio è con noi e crediamo che Gesù è il Cristo, compiamo con questo patto di evangelizzazione mondiale. Así que nuestro anhelo es preparar la venida de Cristo, y nosotros anhelamos ver con nuestros ojos ese retorno de Cristo cuando la señal del Hijo del Hombre aparezca en el cielo. Yo anhelo ese momento, yo amo ese momento, yo espero ese momento, yo quiero preparar ese momento. Pero aún si no pudiera ver con mis ojos ese momento, aún así, si tengo que cerrar mis ojos antes de que Cristo venga, aún si eso pasara, no importa, porque di toda mi vida para preparar la venida de Cristo nuevamente. Quindi noi prepariamo il ritorno del Cristo perché aneliamo che il Cristo torni nei nostri giorni, anche se qualcuno di noi non verranno quel giorno, non importa, perché la nostra vita è per preparare il ritorno del Cristo nuovamente. Así que debemos vivir con esta fe, y anhelo que ustedes puedan vivir con esta fe, entendiendo que Jesús es el Cristo y que en realidad no hay otro fundamento de la fe correcta, y que en realidad este es el pacto que nos han dado para que el mundo entero, para que las naciones completamente puedan entender, puedan creer, puedan vivir con este evangelio, creyendo che Gesù è il Cristo. Quindi questa è la fede corretta. Io anelo che voi permanessiate credendo che Gesù è il Cristo, perché soltanto avendo la fede corretta possiamo compiere con questo patto della evangelizzazione mondiale, e possiamo portare questo messaggio a tutto il mondo, solo con la fede corretta, credendo che Gesù è il Cristo. Así que los bendigo y oro por ustedes también, porque necesitamos creer que Jesús es el Cristo todos los días de nuestra vida. Quindi vi benedico e prego per voi, perché veramente abbiamo bisogno di credere che Gesù è il Cristo ogni giorno della nostra vita. Y me gustaría terminar haciendo una oración esta mañana. E mi piacerebbe finire facendo una preghiera questa mattina. Señor, te damos gracias. Signore, ti ringraziamo. Gracias por estos discípulos que has levantado en medio de Italia y otras naciones, Señor. Grazie per questi discepoli che hai innalzato in mezzo d'Italia e altre nazioni, Signore. Gracias porque podemos ver, Señor, que estas son respuestas al evangelio que nos has dado. Grazie perché possiamo vedere, Signore, che queste sono risposte al Vangelo che ci hai dato. Gracias porque sabemos que Italia es un punto muy importante, Señor, para toda Europa en este tiempo. Grazie perché sappiamo che Italia è un punto molto importante per tutta l'Europa, Signore, in questo tempo. Señor, te pedimos que en realidad puedan levantarse muchos discípulos en esta nación. Signore, ti chiediamo che in realtà si possano innalzare tanti discepoli in questa nazione. Has levantado ya un remanente, Señor, y sabemos que los estás usando. Già hai innalzati a questi discepoli, sappiamo che li stai usando. Y que tú ya tienes preparados a todos aquellos que han de creer este mensaje. E che tu hai già preparati a tutti coloro che crederanno questo messaggio. Pero oro, Señor, para que desde Italia puedan salir a toda Europa, Señor, personas con este evangelio. E prego, Signore, che dall'Italia possano uscire delle persone a tutta l'Europa che credano questo Vangelo. Oro, Señor, para que eso lo podamos ver en nuestros días. Prego, Signore, perché questo possa essere il modo di vederlo nei nostri giorni.
Y que con esta fe, Señor, que puede vencer el mundo, Padre, muchos se levanten, Padre, y puedan correr, Señor del cielo, para cumplir, Señor, la preparación de tu venida en nuestros días. E con questa fede, Signore, si innalzano in tanti e che possano credere, Signore, e avere questa fede corretta per vedere il Signore Gesù, il Cristo, venire nei nostri giorni. Te damos a ti la gloria y la honra, Señor, y oramos todo en el nombre poderoso de Jesús el Cristo. Amén. Tutta la gloria e la honra solo per te, Signore, e preghiamo nel nome poderoso di Gesù, che è il Cristo. Amen. Amén. Dios les bendiga. Maranata. Maranata. Buena traducción. No, para nada, pastor, usted me deja hablar. Pastor Mario, muchísimas gracias por esta palabra. Amén. Ahorita quisiéramos saber si de pronto alguna de las personas que están conectadas tengan alguna pregunta para hacerle al pastor, y mientras él va pensando como un buen consejo para el equipo acá italiano, cómo compartir la palabra y ser fieles al evangelio. No, ya hace años está. Sí. No, Kenia, está Pastor. Kenia. Kenia, escuchaste, espera, que tienes que admitir, Noraimi. Ok. Gracias a Kenia por su traducción muy buena, en que, pastor, yo pienso que es algo maravilloso. Está sudando, pero qué bendición. Gracias, pastor Mario, porque fue el mensaje muy bueno, directo. Adesso ci sono le domande, non so se ci sono lì, per esempio c'è Sabrina, di quelli che parlano italiano, perché siamo usciti già dalla diretta e non ci stanno più quelli che parlano italiano in diretta, però c'è Sabrina, magari ancora può continuare Kenia a seguire al pastore Ayala per la traduzione, che c'è Sabrina. Ciao Sabrina, come stai? Dio ti benedica. Poi ci c'hai qualche domanda da fare, può farla Sabrina, ok? Non ti preoccupare, però comunque senti. Kenia, vai. Forte Kenia, vero Sabrina? Kenia è bravissima. Va bene, allora, pastor, si hay alguna pregunta que hay que hacer, pues entonces a todos ustedes los discípulos, si está el pastor disponible, Kenia continuará con la traducción. Dios los bendiga. Maranata. Amén.